Si hujan ora ya. Oh, dah banget dah. Waduh, gara-gara itu setan, gue dikejar-kejar sampai ngos-ngosan begini. Aduh, emang sialan juga nih dukun. Namanya aja kibulin, bener-bener gue dikibulin habis-habisan. Mana katanya jimat sakti? Apa gue udah bayar 500.000, tetep baik itu pocong ngejar-ngejar gue. Aduh, sialan banget dah. Astagfirullahaladzim, lu ngaget-ngagetin gua bebis lu. Gua kirain gua setan tadi. Lu kenapa sih, Ring? Gua habis kejar-kejar setan, Bis. Setannya kayak saya nggak, Bang? Hah? Lu mau kuntilanak, ini mau pocong. Ah. Kuntilanak.